بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Wa yaa ba biiga yemr n kot vẽenem tɩ yẽnda yaa ned sẽn tʋm ne patron, la patron wã rɩka tʋʋmã fãa n bas na yẽ. Patron wã tɛka yaa kẽng n togenda teedã n wa bas yẽnd na n ning prix rãmba, yẽnd na n koose, yẽnd na n le tigime t'a leb n tɩ ra n wa. Donc yẽ mi patron wã arzɛka gill fãa, yẽ mi a valeur sẽn ta, bãmb mi bãmb sẽn koos to-to, yẽ mi bãmb sẽn paam yʋʋmdã pʋga. La patron wã pa yãk salaire n yaood yẽ kɔa. Ayo, a yeelame tɩ yẽ sẽn koosda sã wa rat n yãk n manega yelle, a yãkdame, yãk n di, yãk n tɩpa menga, a yãk n yelge, yãk n maana beezo bõonego, yell ka be kɔa. Wala la d mabiiga sokda menga pa yẽ soaba ye, yẽ n sokda la rĩnga woto wa, yẽ tõe n sooga meng n dee ligda n yãk zak bɩ? Yẽ tõe n sooga meng n dee ligda n yãk zaka tɩ b yaool n dɩka yẽ tʋʋm bɩ? Alhamdulillah, lekr sẽn be beene, ãmma zaka fo soog f meng n yãka wa, sã n mikame tɩ yaa ligda soaba, patron wã meng n dogl foo tɩ fo yãk zaka a yʋʋr yĩnga, fo yãkra manegem, fo yãkra manegem. Wala donc zaka fo tõe n bobla neda t'a yãk fo yũur yĩnga. Bala Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nabiyaam da yib n tʋma neba tɩ b kẽng kɩremsã n dees zak n wa ne sahabse. La mikame tɩ Wẽnnaam dogla nabiyaamã alayhi salatu wassalam, tɩ nabiyaam menga yãa sẽn tigim zaka n pʋ siimã la tarsa wa. Nabiyaam tʋma bõe neba a yʋʋr yĩnga tɩ b kẽng n tog n deeg n wa ne. Donc yẽnda bãngdbã tika yẽ wilg masã tɩ bobl neda wala zak wɛɛngẽ t'a yiis zak fo yʋʋr yĩnga, gelga ka be ne bũmb ning t'a yaa sẽn sakre. Donc sã n mikame tɩ fo sẽn yaa tʋʋm biiga, patron wã bobla fo tɩ fo maan inventaire n tõog n bãng zaka n yãke, ayo, gɩdgr ka be yel-kãngã pʋgẽ ye, gɩdgr ka be wala yel-kãngã pʋgẽ, inchallah. La ãmba sã n mikame patron wã menga a taka fa a yeelame fo koosd n bala, fo koosdẽ la fo gʋlsdẽ, a pa yet fo yãk zak wa, a pa yet fo yãk zaka ye, tɩ fo rat n soog meng mosã, fo kelga meng fasme, fo mim tɩ yãmb ligda sõma t'a woto million woto, fo rat n yãka zak t'a ka mi tiiri tʋʋm kãnga a pa pʋ-peelem tʋʋme. Bala bõe yĩnga n yɩ zaka shard dãmb pʋgã, b yeelame tɩ bõe tamamul milk ya soolmã meng sẽn pid wa, fo naag n yela n so rooga la so tʋʋma la fo ka so arzɛka wa. Donc ligd zuga ya patron wã n so wa tʋʋma la yãmb lagem taab ka yẽ n so a arzɛk wa, donc fo ka tõe n yãke ye, rallame t'a mi tiiri. La nina yet ka tɩ mabiiga sẽn sokda mikame tɩ patron wã menga a pa tɩ yãk zak ye, fẽndra meng ka yãkd zaka ye, yẽ meng mire rẽ kɩ tɩ yã tɩ moasã n soog sẽn yãkd zaka t'a ra mi tiiri kɔa. Lekr sẽn be pʋgã yẽ wã ya bũmb ninga bãngdbã tara yũ-saabã zugu ya bilgr ya wa ned sẽn ki, ned sã n maan kaalem n na ka yãkd zaka rĩnge fa rɩkdbã tõe n yãlsa bee yãk zaka la b yaool n pʋɩ bɩ b ka yãkde. D na yãmb tɩ jumhurã yeelame tɩ yãkda zaka, ned sã n ki n pa yãkd zaka, fa rɩkdbã yãasdame n yãk zaka, la b rɩk sẽn keta n pʋɩ taaba tɩ ligdã sã n tõe n yãk zak tɩ kelle yãmb bala na yɩla tɩ yella bo. Lakin ya wa Imam Ibn Qayyim sẽn yeela yẽ sẽn zĩnd dũni pa tõog n yãka wa, pa yãmb nan zĩnd dũni yãk n kõ t'a be laasã tɩ nafa ye. Wala yẽ sãn zĩnd dũni pa tõog n kẽng Maka la ra tara tõogo, n pa tõog n yãk zak la a tara tõog tɩ yãmb paka na n yãka yʋʋr yĩnga, yaa yãk barka yɩ no miskim sũuri wa illa pa na n paam yel-sõmde ra lame tɩ yaa zũnub bala. Bala Wẽnnaam kõ yẽ wakat la a kõ a vɩʋʋgo, a sẽn dat tõe n tʋm la a pa tʋm wã, donc pa tõe n tʋm bãmb n kõ tɩ yõsg n nafa alkiyom kɔ. N sã n mikame tɩ ya boto baa fo sã n ye tʋʋm biige modg n na n yãk arzaka zaka, zũnubã ket n bee ne patron bala, a tɛka ya fo modg n kõn vẽnka la fo modg t'a fasem mosã tɩ zaka ya bõe ning sẽn yaa faril tɩ Wẽnnaam dogl yãmba. Y sã n yãka tɩ Wẽnnaam kõ keoore la Wẽnnaam led bok ning yãmb sẽn võoga la Wẽnnaam leb n maneg tʋʋma la kɩ tɩ tʋʋma tɩ b tɩ bark yaa wʋsgo, a sã n tõdge tɩ b tak bõne la zũnub n dogl ya yãmb pa ne. Donc yẽ yaa woto n na n paas beelmã biiga kell n sokda kaana tɩ wakat ninga ligd dãmb tõe n wa wa bãmb ninga tɩ pa ligd sõnge ĩmma tɩ yaa foo bɩ ye maa ligdã menga chiffre dãmba numéro rãmbã pãrsame maa ligdã meng pa le yaa sõma ye, yãmb pa ne. Bon, la rĩnge fo sãn tara fo tõe n yãkda lame n kell n sẽgenne n yãka n kell n sẽgenege wala ligd sẽn yaa wʋsg pʋga kell n paas n tɩ ra teed kɔa, yẽ sakdame bɩ yalla yẽ pa sakre. Alhamdulillah, lekr sẽn bee pʋgẽ yaa d bãng tɩ yẽ pa sakre, yẽ bũmb ninga t'a pa sakre. Bala bõe yĩnga yẽ yaa zãmb yelle, yẽ yaa yam daabo, fo sãn tar fo biye ma fo tara ligd sẽn sãame ka le tõe n die tɩ fo rɩka mosã wa 10 000 yooko n na n kell n segd n naag 10 000 sẽn tall tus koabga bɩ yaa 1 million n togenda teedo, yãmb pa ne n kõ neda. Yõ yaa zãmb yell wa, yõ yaa zãmb yelle tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam yeelame man ghashana. Falaysa minna. Ned wo ned sẽn wa n trompa tõndo la a zãmba tõndo la a wẽ tõndo, a pa yɩ tõnd silaambã pʋgẽ ye. Donc mumina a yɩta ned sẽn ya pʋ-peend neda, nebã arzegs wɛɛngẽ, nebã zɩrãmb wɛɛngẽ. Islam me ya ned sẽn nebã sẽn tɩlge n yɩ nug wẽnga la a zĩnd wẽnga la a yĩ wila wẽng fãa gilli. Donc fo sã na n tʋg n zãmb nebã tɩ ya kote kãnga n ya bũmb ning da pa zemse ra-bees pʋgẽ kos yaafa. Sã n mi b rãmba, fo na n leb sab hak rãmb nins fo sẽn bõe fo sẽn wẽgba. Fo sã n ka mi, fo me na modg n yiis sãra pʋgẽ la kos Wẽnnaam ne yaoolem neere, inchallah. Kot Wẽnnaam tɩ wẽna yaafdo. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.